ñanta ka fure ku musola meti ban walla kele meti ban ibe jiola kandindila nama ne ka kawte ka ko ka jiol nam bundile nya je ka jiol nam bundi molo miyalon ko a fure belari a kendo a sekeno moti miyalon ko aman hani jismala bara fele tembo no asa ata fan defense no ata kunyor la no afonkan ata ku sabala no afonkan ata la nidia ko kelno la wote manina kula jisma bala walla molum ñinti miyalon ko aman hani jikandi bala par sanga ata kuno la afaye wote manina akula jela miyalon ko akandita bar jela miyalon ko ya nambundile abiko asumata la biko akandita le wo ngamira mo ibara jato no woy nyotano hanni ayato ko dol bi be kala fola par min siya manta woto ji namburo dron woto ngamira mo be bara jato ka sonno wala le woto si jiyo nambundi amanya na sumi ala yok amanya na kandila fana yeti wala min ko ji namburo wala mi si jiyo kandindi ni jiyo kandindi ya naati jonkon to sanyi te kurlan ka diamu itele ibe jiyo kandindi la ya naati nan jonkon to furebe dami ite kurla isi bululta ye minin funto kono ni ayatra ko akwasla malemu wala plofo la miyalon ko ika dum bul ko no da ne wo soto fa hasanun wo fana mu kunyi ma bal ni ma wo soto mo se ma ko ka funtota morsota ka minin ibulu fulola ya siti la bul kamoto ninna ko ibina mole kula miyalon ko da fen fismantare balon harama dingo anda be sutro bundala to wote bulu jato nin abala jato manyan na bis la nyola bunya kamala anyanda tarla sudra wala kono ni bulu minin wo fundo la faka banku romansi folode ayatra ko fure nyimbe larin inyanta kono dikilale domandin ni hinanti yani bala fala ka kono diki iba tala bira sisoto ya dikinan kana fa akeno koto ye bulo murundi ala sis kumoto kodete ya kono diknan kana fa akeno koto ya ke wonyama ko sinya fula bar min bala fala anin domon la kana nyaji baake ikawoke dalil jumale kamma wolum nyinti ko tembo minna abe ni bola ayatra wo tembo asembo doata funti fengol min nyanta funtela ala banta funtolto isaje wol jama ba man finti ala sembo la doya kamala kuran wala diko akam isaje ko minu totita abara jato kono anwol kono isaje ko ni ke diki isaje ko wol folo wol ka funtinan domandi ni ayatra ko ma kono diko wo nyama ni to koy ba kula dron isaje kuro kola wol bina funtilale ibe kasanke nyen nondilale andon obu ngaybe doleti wala jannen kuro be kala folo ike bulo mormor funtolale ya kono lu diki domandin fo yaaje ko fembe akono wol bantale ni o kesani isna kumasi kurola ni be kuro kala fana jemi ya londi ibe ji kensen wala folo kala kur la ji kensen mi alon ko sa fono man keje ni ko mi alon ko karbani jo man keje ibo la folo tala ye kuru folo ke wala kuru fulan jango ika sa fono ke wala kono ya ma folla bon la kankan e wuli woto ko la yena nyen kuru fulan jango ke wala pour kan nolu na sa fono nyen nebe nolu jindila kuru sabanjango wala ka kenen karbani ji jiola sa ñim tay ñim kur sabo wala kate ni kasamo wala kur folote kur fulanjango ye safuno ta wala kur sabanjango ye karabani jiyo kono fo ay sera ye laban kur wala minna ko abala jasol to se laban ka sera par sa ñim ji sabo ji kenso mi alon ko to kuro wala safuna jiyo mi alon ko be kuro fulanjanna wala karabani jiyo mi anan ko ide kuro laban la walla sanyi ne mume be kuru nyanta kala nyaadile salan sanadu wokon wala minti ko sanyi ji kenso ibina kumasro la kuro kumas la walla anun saljo be mutana ni wala fanala wo kuru folo wo ji kenso mi alan ko abe nambura be kandirin sanyi ibe fure wurannale ala dondi kol kono mi alan ko nin kurto mi alan ko wala ma ala karal bayoluti bare sa tarandi fano kono fano mi alon ko asitara sutura ringe nin kamala mo kilin kana yinki ala ngay bola an wokur la do fana mul kana siaje
min kummayata don ni ba kula wo tembo amanyina tambila mo sabala wo mo sabo ite kurlale mu anin min be ma ko la ka jiyo bon wala mo ka jiyo soyeje ka kopota ka jiyo bi ke sori anin min be ma ko la kayele mandi min mo sabo wo kayantale na tambira wo haramtale mo nanin jamu abe tarla mun leje ise mo dole je fure kudulato fue ka fue ko nyori iko mo fure kudulata ko nyori ila junu boy taban nano dunna kadi ni aje ka fue nyori iman tara fenna leje ibe mun leje woto min mo sabo kayantale kur lami alon ka tele be kurola ani momin be kopota la ka sori ka jo kayje ani momin ba makoyla pour ka fureni yele mandi ala ko wato la nim mo sabo ni kayantale sani nim mo sabo ni ayata ko ibina kuro kumasla woji kensan wala mi alon ko karaman ji mankeje safuna mankeje woji folo abe fure bul fulo le fundindila fano kono ya murmur fano minna ayata ko fure be larin akoka anya be taral tilindin sando ala kono dikol be ko ala asa bul fulo fundindi abul babulo nan amara bulo ise jiyo so ay wo kan ayo folo ku katafo abul kamoto ko sinya saba wo band ase bulol murni fano kodo ay lande akar kentem fulola goto kola ay na bulo dundi fano kodo ay bulo la furela bata kumoto ye jiyo so ay je ayo kunan kanafo furela kumbalin fuloto koma ani nyato awutu fulo tema kanafo akumbalin oto abakela wala nyam bul fulo ko kola ike bulo dundi fano kodo yala kumbal bata kumoto e jiyo soyeje ye borndinam bulba wuto ani mara wuto ani tema kana fa kumbalin fuloto ibo wala kala sinya saba comme janabo ka ko nyame ani janaba ko be kini nganyum ko min kere na fa ko be fala jam woto sa nyen kur nyaal be mu kenya tele net ni ko so din kra ko wobam sani ka sal mutan ika sal je mutan dele ka sal je mutaye wala mi yabul fulo fundindi yow ko te isa ke sinya kilin ya da kuji ya no surbu ya nyaku ya abulo ku kata anon kon kum fuloto ya kumo masa ya tulo masa ya simo bula je folo kur labangole simo kala bangole biriya salji mutandi foka bang ita salji mutandi nyenna kamma pro mbira sambala kur dulale saldulale wala tinna ita salji mutandi ne salji muto ban sani ibe sawunna kumala ya kuma muta ye jiyo so je kendeke e ko le fo tasliso faslu ra's ya kuma susa kendeke fo sinya saba ni wo banta sai na jibe ngamuna folofo ngoy ka bulu fulole ku fa bulu kamoto yewlu lande yana ko so dingra ku ka bobata kumoto kana kumbalin fuloto ana tema yewlu ku fa sina yana salji mutandi woto kola yana kuma ku ko sinya saba sani ni wo banta ika moneke ika yelemandi yele yallandi ala mara karo kam ni yallandi ala mara karo kan dron sani bulba karo le betar la santo ise kuro tan bira kumoto yawo bulba la karo kunan ya kuna kanwo koto adabolu koto abulolu akelu akarawlu a wutu kumolu kumbalungulu desolu fotar kulodo foda patoto fay fondi foda patolu koto bul kondin tema yejeli jakandi sin kondin tema yewli jakandi sani bul bala karo banda ise ma koy wo ma koy lalu ya yele mandi kote ke ayela abul ba karo kam na yela abul ba karo kam yana marafana kumas kabonan kungoto comme yebul ba kumas kungoto nyame ya kumas na wo nyata kanul koto atulol koto kana fo akaba kungoto adabol koto abulolu akarkenten la karol ta kono batola kana wo nyama fa wutolto fa kumbal fa de soto fa tal kuloto fa sinkangoto fo kana fo adabatoto fo adabatolu koto abul kondin tema ana sinkondin fana tema ba bejo so wala nyama sani abantale kuru folo banta nin jiyola mi alon ko womo ji senwati womo ji kensanwati mi alon ko femman bula akono sani amunta ko wo kuro nyin bantale sani yo jiyo jenkende ye jiyo samanan ko de ke safuna kuma bula kon
yesafuno ma fujje kankan sanyin sariato ji kenso mi alon ko salji muto se keno ala nin janaba ko se keno ala anin fure ko se keno ala wo kedale sanyi bina nolle wulindila ni wasafuna jiwala wasafuna jiwa fana kurnya kotente yenyin kur folo ke nyamen kibata fana kawol nyama ifata salji muto damal wala monti ibabul fulo funtindal ko dek yo safuna jiyo soje ya bul fulo ko sinya saba ye murundi ye lande ayata ko fureni abelaren ako ka nyaabe tilendin santo ya bulol dendende akarkenten fulola abul bakaro na mara karo niyo ke sani ye bulo dun li fano ko to nyimbe akatra sutural ne ibuka fure wuram awo bala sense may tara larin hadama dum ka fan wuram abalo niyo ba bala akense ma katama bannin afata anyanta katara suturarin ando anyanta katara suran tembo mina de kendare sakola fure ya wato ibuka wura wala ko le ke bulo dun li fano ko no koteke ye bulo la bata kumoto e jiyo soje yo fana ku kana fo akumbalin fuloto niya ke wonyama yeta kumoto ni dara kumoto ya kuma ko sinya saba koto kola ya ilman sain salgi mutati jede ya ilmandi amara karo kan abul bakaro yo ku ena murun ko defe ya ilmandi abul bakaro kan yamara bakaro ku kabonan kumoto fasinda bato do comme ko folo ke nyam ko fula nyama banta yo jiyo fana jentende sani e jiyo na demi alon ko se sera songo fidi karbani gilemba yesene so min ka sera yo fana ka kono ni o ka kono sani ite o ko la ya bul fulo fundindi ko dek comme ya bul fulo fundindi ni nyame sinya folo la ani sinya fula nyawla ni sinya sabanya wolon kur la bangoti ya bul fulo fundindi ko dek e jiyo so je ku kada fo abul kam fulo to fo sinya saba ye landi akara kentam la bul ba karo ana amara karo ye sendi noto ye bulo dum fano ko to ye bulo la ala bata kumoto ye jiyo so je ya ku koso dinkralu kana fo ko mani nyaato iba be kulawol nyame be bulo dunilale koso bodulal do yejel be josi kana fo akumbalem floto ni o ban yeta kumoto ye bulo la kumoto koteke e jeso je ke bulo dundi atulol kono ke bulo dundi solto dami yalan ko koso se fontina ni jeral ne kun ko ban ko sinya saba ya elemandi mara karo kan purisa bulba karo ku kabo kumoto kata fo sinda bato ya ilamani bulba karo fanala yamara karo ko kabo kumoto kada fo daba toto ni nyimbang sanyen kuro bantale jiken songola kuro bantale safuna jela kuro bantale karabani jela e be kuru nyakale koto kola yana kumo jinindi duma ya kumo jinindi duma jel min ka fundi da ko jiyolu min sorba jiyolu jel min sota ala min sol be kono ya kumo lamandi ya jimindi duma ya kuma jiji fo jël be sonson ni alan ko san jël be sonson tale san ya murndi yalla ndiko abelaade no nyame aterala woto kola nyim fani sinan ne min babale ya ko men fe kana wura kande isna fani jarota do janamta do fana janam ya wanka kunto ite yebulo dundi ye fani kitimo nyim bonde don ye fani jaro la kam wo nyama ya samba nin ya samba bungo kono sanya alandillah fana e sariyamu diamata jela akon nin ye bandi akola faka ban ye nyen kanu isa alande dinkraro damin be seniyari isa alande dilato damin fana abe suturari amante ko ni momo be tambila ika fure hayna awo kurim banno kola sani abe kasanke nyen bato kanje sani nin ayatra ko alawo ko kola ali alande dinkra suturaro to dinkra betoto dinkira ke kuri ngoto sera songol sekeji imma karabani jio lembang wala curayol lembang also malaje bare lonal ko hanna ta ko alnada fana ali alandilla rango kan kastuje wala ali dilaji be dami ko be tintin din sandole comme samba mulungol lem kurlan kriyasol lembang dilade dami ko dila cikano lemu wolbe kastuje nali alandi tape kan ayalandi baso kan ni mume be imanka kasti isulata mena dron asake dinkrar damialan ko abe senarin senna nyinna tali manil kana traje asake dinkrar damialan ko kana ni be tambila mul kana hayna ase dula sutra ronte bar imma abe laran wala kambang abe dinkra ci tan wala bang abe basole kambang abe tapele kambang abe dawoda sariyam man sen fota sani wotembo jannen kasanke tema jannen baade wato tema
lonnale min kanu sarionto wala may se fen kulillandi a kono kam fen kulin alsa jibe fen kulindo ali ala a kono kam bare wolando a kono kam manke fen kama fosilanya kama ala funo karu jannen kasanke tema fo akana yiti akana fun banale fen kulinta ali ala kono kan dron ngadorje ka alquran landi asiso ka walla kono kan wote dala kado wote mbabe tembom de jifolem anu nga karan kitabolu kono ko hadamado hadamadin ader jifo mu kosole namanke annabiyo mol dammal la fureya ibe kalsarin ibe seminarin woto alquran kamelon alquran ala konya ko la yamassuhu illa almutahharun akira nyala mo fare alquran kamelon ta yala kono kan awju billahi manyana wakale se berota anin fewndo ron ngala kono kan purnyen kamala ko akana funa sanya abelarin tembo mento jannen kasanke namna kala ninga je fen funtita abala jala mutato bang walla su ko matato bang akurim ban ningo kola fendol nata na funti sanya nyanta manakala fombe kuro le senkanna bang fonta kuro senkanna jabiro hani manyana kuro senkanna sai min fen funtita don fen funtita dinkira mina don jelebe kula amanjar fanka kuro nyin senkan ni ayatra ko min be je kula aya bulo min fataro la bang walla aya bulu kensan wala tagron ay jeta aya ko fa senata ni demo me fala bas kasi mantra ni mo me beta kuro la timmo kola ni ngaji ko sayen fure ko ni be timmatale ngalandi alandi dilato ko sarion e yamala nyame na be ke akenya nyama sayen mun keta ite kurla mi halan ko tele kuro ke ile bandio kuro la kola dron kila yamaro ke je sallallahu alaihi wasallam wol katai fana ite ku ye ku ko me ke janabo ko nyam barwoye o kanule amance ko fure kula mu wajibolum biya ko ya fana yake ku kome ka janabo ko nyame bari ya kanle ande fen kanu nyanta wokelale tako kila ya marlo ke minna sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kila le ko man ghasla majitan falyaktasil ako momo e fure ko drom ifana yake ku ise fure ko barajo soto ifon jato le janaba ko fana ise barajo soto ne ku faka bam wote mo isna ni duwaran karam safa ko ila ko ro kola ashhadu an la ilaha illa allah وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين واجعلني من عبادك الصالحين بسم دوار وقرام بعد ولن ينم فريقو ناتي باندا كي كندا أنيانتا كولتن مسكندا أنيانتا كونتن إنيانتا كي كولتن إنيانتا مسو كولتن muso fana nyanta fure kula tenne ke fana nyanta fure kula tenne nim barajo inin kayro ala ya dandi ni wala nyama nim bota fure ko to bawo nga fako anin janaba ko be kilin anin iris ko be kilin anin wulu yela ko be kilin hanni bitala jumoto ike ko nyin ko nyalla ko ni ayata ko kurol mi anan ko islamu e wala dandi abe nyanta kula wala nyama wota ni ayata ko wato ya dinna na fure ko fata nyamin be janaba ko fala wala nyama ngalo munum iliso fanati ngalo munum wulu yeloti ani yele do kana mu so kam yalan ko ka fa ko damul istihada wala mu jankar yelo mi yalan ko amanke ilisoti bara amanke wulu yeloti akata containeri mu so la dron ina mu me bela al halo anele kitio ana nyanta toptol no nyamen ba be fala programme ko no insha Allah ni ayatra ko wato ya din o sani ba dum ngamran semurun ngata janaboto janabo atemu kosolati mi yalon ko akuliyata baatu akuwo mu barajo lati akuwo atelemu muslimi ala kol kono abe kismante yaronte barbadi ngol janaba ko baliya atelemu ma sibol be ma sibol ni be korol fola koro wulengol be koro wala mu janabo ku baliyata kayrol be kayro wala mu ka janabo ku kabon ni bala janabo mu kosol mi yalon ko posnolem chemical mi anan ko aka mola fasol le ma janabo m fene mi anan ko aka mola koto nyale tariyandi janaba ko bari am fene mi anan ko akela al halo bel ta ila mulu ngoto bang ake wikfana ake katun ale wala lonje wala ay yamar lokala ako wa in kuntum junuban fatahharu isa hada ma demo jaman hata jala aman solal ababala so kuran jamal sila kundimol katun mani o mi an katin ne ka janabo ko mani kabo ki kesol le to tisul be damin kuntiol isaje ka huwolle bula janaba kuranjio ka wolle ta ke nyafo ni nyoma fonyote dunnala kundimo isa tankala anen ko kote
ate la faso fana betanni ila keba ya dulati fana ase mulungo forndi ase mulungo nyandi barka koto juna abe bi kasabu fenna fontol fonninke kunda man janaba ko blandinna programol kono sunkutu kunda man janaba ko walla wul ilsko walla wulu yel ko ima blandi ila programol kono ando muslimo la meti ni ayra ko muslimo la meti muslimi ala yamar lolam nyenti foy woluke oton sellamo enno min lamaro kola ndese xame ndeke janaba ko la tonya janaba ko atenen salbiyo fatata salje muto ni te afanu nyamin do fana afanu nyamin bese ke tilinti wali yobe kateje mune o sabo ben arqano nata ay wala folo itandin ako idha kumtum ila salat faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn ay salje kenya fo ni bota nyento yeta bira fata janabo la don ako wa in kuntum junuban fatahharu nin tembo be janabo la suran alta aliyeteku amallan dinyana tiala wo kammala bare ala nata na landinya trandalal bawa ko nyala ko atiullah wa atiur rasula alinda ala no manya min na ya marloto al kila fana no ma wo ya marloto wo kammala kila nata landirnya kala kaytandi ko muslimi ala ko be mu landirnya le kila le nata pour ka arqano nyin fatam fansin tole ka ko indenna tembo men ala kay ko nga arqano jindi kan li tubayyana lin nas ma nuzila ilayhim wote salon ko tem mo tem yalan ko isenatale kabo janabo kono janaba ko kafanu nyame akamul na ko fure ko be nyame akamul na ko wulu yela ko be nyame akamul na ko iliso ko be nyame ate janabo ani iliso ni wulu yelo fatata minna ate ke ka so nyame muso ka so wala nyama muso ka so nyame ke ka so wala nyama wala na muslimiya kono ko ka wajibi nyin ku sabol janabo ni iliso ni wulu yelo nin nanin jambala mbota min to wala mo fure kote nin lem bundati mi yalan ko fallo lem wajibo lem pour muslimo ya teke bar janabo min ba kono atabe laare bunda fulale nimbe janabo kula ita fula ko na futu wala ke woda malam janaba ko ti hani janabo atabe laare bunda fulale hadama de nin maniyo bote bala dron maniyo mi yalan ko ado lem wajibo lem aybo hadama de mo bala anu no maniyo bote bala ide sino la bang maniyo bote bala ide nyal la bang maniyo bote bala inin fenne kafta inin femman kafu muslimi ala solo mente nim maniyo bote bala dron sanjana ba ko wajibi atela sani mo kana fako na futuwa ke walla man futuwa ke kurande janabo kula bawo maniyo bote bala san sato do nyinne bala nim maniyo bote bala dron inyanta janabo kula wo maniyo la bo nyantul tajinen kala abote bala be sino la wo inyanta janabo kula ide nyala inyanta janabo kula inin fenne kafta anyanta janabo kulale inin femman kafu bar madama nin janab nin maniol bote bala don wo kay tande ko janaba ko wajibi atal o mu gunda kilenti fulan jango wala mu kenin musola kafo hanni atra ko femman boy dodo e kenin musola kafuta dron wala nyaato fulolle kafuta dron femman bo se kana nyam fako bari maniyo man bonni muso fana ka fako kana fako maniyo man bonni tembo mina aluf suti ata nyola dron wo fana e janaba ko wajibi andel dama ko de kitabol le ya fu afornya ko la nyonya pour karandrolem kila ya funu sallallahu ta'ala alaihi wa sallam wara ngamra sanya ninga se kila la kuma kan dron sanya te kala kasti ko de kila la ko egal taqal khitanani akon nin sunna da fulo nyoma damma kunata niye abai alla continue bai sunna da fulo wole nyoma sanya kila la be diamola ndaka senka musola sunnada pour kuluwo kamma kadiyamo nyandi kela sunnada kuluwo kamma pour kadiyamo nyandi kilana ta karandro la ko ni wol fulo mata nyola dron isalon ko wajabal ghuslu sajara ba ko wajjata ni mo fulo kan ita fala ko bare man continue mani man bonte amam bo nyindon fanaay salama ma wojude saji ni al sutiyata nyola fol fulo e nyoma dron isalon ko ke nyanta kata janabo ko muso nyanta kata janabo ko nimmun kono ya dote fana kunya do nyenti janabo nyanta kula menola anin dolbi je janabo manyana kula walla nyenti ko
momin isuta sibota iketa keti walla musota musoɓe laaren sibo kono aya mira ko anin kele kafuta walla ke aɓe laaren suuto ate ya mira fo anin musole kafuta bar bira baraka do ñini be dodo yaje ko maniyo man boye ye kafuño yaale ke doron sibo kono bare yaye fami wuste yaje ko maniyo man boye temu kelete walla musolete tan sa en fala sena ali kasi mantral mo me kam imañana janabo kula wala sibo ta do kon nin fenna kafuta musole sibota kon nin ke kafuta mani man baye ke fana a sibota ko anin musole kafuta futu wala karola mani man baye an wokata sibole to sani janaba ko to woto ado min fana janaba ko do woto wala min ko momi fansun sitifano ila kurtolom wala ila doni kolem wala musolom ila sitifano lam amanje mo kote na sitifano to fay fansun sitifano wala be bala itata terem mani wala bala biriyaje bari mani yoni yaje wato menna abe kitiyari wo wala yaje wato menna abe jarina bang barsani imalo mun to mari ni yeso ibare dan tenata nyinde mani wolem amma nim majiyomo wala wodiyo wol man jara pour ka janabo ko ni wol bote e bodin tray ko le senya drom abanda bar amma ikamen ko almaniju wala maniyoti ni teranta wala ila sitifano bala yemire ye hakilo kiti nyawnya imalon ayo soto mun to mala fambe sino la bang fambe nyala fo mun to la bang sarayon to jeto ko akoyete ku kado wo maniyoti nyala ko abote tele bala ila sitifano lam sanin inene wo don ko sitifano nyen labanta sino la wato menna iba kuma sa wolto salwato le men be woto yana yewol bejo bara asatra ko janabo ko janabo bote bara do sa ko do sani ngani be mo janabo fa jato nyanta kula nyadile janabo nyanta kula nyame wala minti ko ni jio samba jonkon kono jio mi alan ko abe senarin sani re men kala iba laman la folo iko bismillahir rahmanir rahim yenyi ngani ila sondomo kono ko ndeñi sidla min taten kana janaba kolla pour ka janabo bondin fa bala kele moyti walla musolo moyti ye jio bon ye sigilo lamandi ye jio bon ibul fulo kam yo fulo ku fo ay sene ko tinya saba kana ibul kamata wala kola ne woke isi jio bi ya boy ibata ko kan kana fo kumbalin fuloto ko mani nyaato ya be senendi fo tinya saba fo ay sene ko mani nyaato ni wo bang wala kola sina si koso dinkira ko koso dinkira anin dinkira fulo nyaatota anin komata yana woluku wo tembola wo fana ngani yo tare sonno mo kono ko nin dinkira le yatinna be janabo kula ni koso dinkira ko foka bang ike bulo sen kan kula kotake kadum sanye bina bula jimiran kono ike bulo sen kan kula kotake wala kola ye bulo ni nikindi ye kunsunyul ma kadna de be bulo nikindi la jele be kunsunyul mala ibina kunkola kamel foko tasbih so ghaslu ras kunko sabakanke ya ni bulo nikindi e bulo sinandi jele ye kunsumol kuntelo nikindi ko ko la ina jobi ya so e ko kan ya josi ya bi ko de ya so e ko kan ya bi ko de ya so e ko kan fo laba ngol e ko e loko je si aje kendeke ye bulo dum nim musoro de ber falolu ko do nin kele moyti kunsunya balu ko do ye bulo dum lige fo laba ngol e je loko ila ko mala kadu nyenna ko fi kesol men bige mani yo ka fundini wala la ye wala soto ñaan ko fa jiyo so wala tiki sakar la yalla dina wala ñaama sayen kun ko ketal abanta tel titi yo man jamfa ko ko le ne balo faratema ne balo faratema bul bala karo yo ku ye jo kumatna kabonan santo ya kunan bul ba karola tamalalto tulolu koto dabolu koto e karakenten wala e wutolu e kumbalongolu e desolu fay bul ba sin tabato e dumala tonkolo njolu anin 50 tema bul bala karo yena kuma spotake yena jiyo boy ko kan ko de mara karola kabone ko to wo fana kana ka do man josna fo sin dabatolu koto dumala marala sin dabatolu 50 tema anin tonkolo njolu jana ba ko be inda maleto ngamira so keno kamurunje ka senka ngone jiyo samba jonkon ko no ike bul fulole ku fo bul kamoto fo sinya sabo tembo ka ko bismillahir rahmanir rahim yenya ngane la sondo mo kono ko kana janaba kol niyo bul ko bam ko sinya saba e jeedo ya boy bata moto kana fo kumbalin fuloto ko mani nyaato niyo bam ko to kola e jonkoto ye ko so dinkra nyanku ko so dinkra ko kola ise ibulo ku kodeke fo sinya saba boro kola ina jeedo ya so e ko kan ko sinya saba niya baboy ko kan ko sinya saba ye ko ko sinya saba boro kola yena ibalo faratema bulbala karo ya kunan kabonan sando fo duma mara karo ya abonan sando kana fo duma
janaba ko dango me bew ni net ni atra molo me tibanen saljo le kala fajro wato le tebe kula ndu nebota kola ibida salo de sanen saljo mota ko saljo be mutala monto male tembo mena kuoto ɗon est ce que sali jomata signa kilin bare ka singo dukundele nin tembo mena ye balo faratema kabunan santo kana fo sin dabaro o tembo la ila sali jomata kuro ni sinko ni asedungo dinkral kon ni ye bandi ala dron comme ye bandi sali jomata la ikamen karam o de senyum fako ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika as-salihin wote fure ko banta janaba ko fana banta anyanda kala wala nyama nyimbe ko la fani ili sole to taje ani wulu yelo ani kafa ko yelo me ko al istihada wala jankar yarodi ili so ngalon ko lor labe wala le wulu yelo ngalon ko lor labe wala le ni yele do mi alon ko akatra continuer mo bala muso bala wo ate fana la kitiyo be nyami ni ayatra ko wato ya dinna sanyim bena do nanyim bunda sabola kono sayi ngata iliso to mono iliso iliso ate fana mu kere yelo to mi alon ko ala la dankam marolem iliso mi yelo to mi alon ko ala la dankam molemu wo yeloti aka fonti kabo muso bala mi alon ko amenta muso bal ko yarimo muso mendingo wala ka ilisoje muso min men abala sunko yato wobe ka ilisoje ano yeso la nafana manke kurante amanke jankarote amanke famantra sababu fana bala wato le bala wato min mi alon ko be kere ni ibe londing ni iliso alale ya da hadama dingo bala alla ya da muso bala femfen nin ayatra ko abatam bemba adama la hawale bala isalon ko alebe ni iliso trandele balale anu ala ya keje hikmale kamma aya keje kabakule kamma aya keje londle kama londo mi alon ko abe bonyari wo londo lisna dunje wol kono nse kilen fo wala nyenti ko nin abe musola nin astopta dron ikalo wala ko ay kono tale wo ma hikma kelenti ni astopta mona nabe ka funti wo tembo kar nyin kardo na funtita ay tiri dantanke na kontuta yaku kar kotan a funtita ay tiri dantanke bala a kontuta yaku fonni alabe kerkerlo kala mimbe kala konoti isaje atinala nin karo mumebe maji bira kum folo fo karo fata imaje don isa sobi ka safano moy ko karo so undantelal ala wonna baliya sanya akake baluwolati dena noye mi alon ko anyante balula ni woyelolla ba ma kono ta wato le isaje wo tembo don yelo ni wo se stop san yelo sitina kar ni yelo kabinala abinala tinyar ken son la bina faylale sanya abetula kono la pour ka ke baluwoti wo dinni wala mi alon ko wala nyantanala wala na ala nata na kiti bunda jamal kala anada satu jamal ke wala wol kono wo iliso nabe musola wato minna alabato dolubije awol feyanda kan ako ase sungo tuje ako ase salo tuje fo janning wo iliso nyimbe bannala wo iliso dum ale kitiyol men kala iman kilin ay dol take til woro ay dol take til worowla dol til saba dol til nane ala hasabi halati nisa musolla al halul kitiyol be nyamin musolu ila al halul be nyamin ila iliso fanala al halul bo la nyama ita fala ko aisha tam til worolati woto khadija ta fana nyanta kala til worota hani adi penta don khadija til jelle soto ala ilisoto wala aisha te tilijelle soto ala isot iliso nyim fana nabe musula kana foko lor la kilindam male bala ilisoto wonyam iliso se la fanole ni tetamu tili woro lati asebono tili woro to ayta tili woro lati sey ni tetamu tili lulati kana foko sanyantela balo mu mebe abe tulati lulatu de hana se la fanole anda ka talafana momo so hakiltu ni ayatra ko katili seyle soto asakeno dobi ja sedan tili woro wala tili lulu wala tili woro wala comme aka lafanu nyamin aka nasu wala nyama dobi yefana asitariya kana karo kum folo le tekaje wala karo labandula le tekaje
bar sanya ndo tataje akum folo ko sanya tariyata nan amansi imansi ala jewato don anata nyimbe kake walla la jewato fana tambi nyimbe kake ete kaje karo kum folo le e karo lota til sabatili nani til lul wobe maje fayta fo karo til tanni lul ma fon le nyimbe kake ne ni ala halas sabo kitabol ko muso sa haklo to woto iliso aka lafale aka talale aka letle aka tariyale ni mo me beka ko wala nyama bare min ko mata don sare wala min ni musobul wala min tiko aka lafawo aka naso aka talawo aka tariyawo wala aka letwo mahma ra'ati damma nin tembote mbate yeloje dron sanin atamo ilistolet alla fatala talatale anata jonala aletale tembo mina tabe yelo kono dron walla tembo mina tabe yelo ja fambala sani wote mo ilistolam nda fala ko ha karotil tanin lula kanan kan ba sani karotil tanin lulu majo to be ilistol kono mbado ngasal baliya to walla ngason hani nin tembo mina yelo je ilistolam ite ni yelo man tare kan iliston teti wo kita wato wasis sani eddo nyen to kontila je sani yelo la na be wala kontila anu nin tembo tembe fana iseniata ka ko konte ka seniati nankam le senia wonate te kan wato wadron sani itemu musi senolati iliso nate ka wato wati imo ilistolati senia nate ka wato wati sani mo senia remati nyinna sawabo to mi alon ko lonal bebe tukuri nyene kan lonal be sigiri nyene kan ni ayatra ko iliso be ila yelo nyin natana laban akata yele sawon sawan donti amandali yelo te yelo mi alon ko nibe iliso kono wala kana walla ayelo nyin dutale nin ayatra ko walla yelo lo mi alon ko abe nyameren ne abe ko afindala abe ko asawan sawantale ni ayatra ko wosorota mo mola ayatra ko wo ketela iliso wuso kondo tata iliso man kuntila walla abe jokri iliso bandula dron aketa wolde janni bite kula hanbi salamo yete ke molti mi alon ko ibe iliso la kono woto ilisto ye koko sabatindaye ya koko wajibi andaye ya balandi femfene koko haram yandaye wo tembo wala be tarla haram yariye wala kama ada folo muso ani ada dal muso ni mo folo lebe keri wala muso fondinke ani sunkuto ni lebe muso lu kono ila ilisul kafatal muso fondinke mi anon ka dalta ado jela ani sunkuto mi anon ko abe dum kutakan ado kono ani musu konoma ni musu sabolu ila alhalul ilisola karola ifratale wala atinna saremo dandala ko muso mi halan ko atemeta ado jela wala foro muso adanyan atemeta ado jela nin ala ado kunduta e wala yelo nyim kunduta e sanya kana tariye ko wala folo asalama ro ke fenna mi halan ko ka fay ko al qassa wala mu jiyole mi halan ko be koyrin wala kabula ilisola kunto noma ni yelo kunta dron e bayla ko qassat ni natale banne ayata ko kasat manna je amang garante folo fayelo bantal fayelo mambang banne nyinji ko nata yelo la kundo ko la dron sanye iste kuno le ayata ko kaso kastela ye nyene nyandi formuso e mi alon ko atele dalta pourka ili soje asa fang hakili tu wot amma nin sum ko tole mi alon ko wobe dum folo kan ado le kono wo manyen na kasat la moyla wolon kanyem min fatem wo nin tembo mena ay jufuf wala ma aka fatro min yus ayaje ko bi nga fundin le fem mantra bala yele mantra bala ota ayaje ko yelo nyim kundurale sani aman jara ate lamoyo ke fen koten na nala sani kato wo fen mi alan ko akana jama adalta kabo miye wala muso min dalta ka il soje bar muso min man dalka il soje abika soto wala ota sani nate yala fatro je komi asani atala ajatala yelo nyim kundurale don sani anyantale ay ku woloto amanya na fen koten lamoyla nginamu il sola karoti bare iliso aseteno tili lulu tili woro tili worula tili sey tili kononto tili tanin kili tili tanin fula tili tanin saba tili tanin nan tili tanin lulu akada woleto iliso nane man tambe tili tanin lulu la kabo tili tanin lulu nin tili kilin tema momo e konto stojere wobe mo iliso lati sai nen fen lata tili tanin lulu kan tili tanin woro la sani bina di amala jefana dale nsaje ko tamari nyanta te kula le yesale ande sa fudo fana kenol hanna tra ko woyelo kaneka yesalan ko wom kuroti mi alan ko bina dunna wala kono wala mu al istihada wala mu jankar yelot mi alan ko ate yele mi alan ko aka continue muso fetro
abeka kuntu aba bala tron walla kuntu watila ayna murun akam oto alhala sabale be wo yelo la kitiyoto mismiya e mi tandije wala ñenti ko a muso ñin ala ñin istihada ñin aya soto ili sole sababu wala mi ili sole bala wo ili sole futata damola doro ñin yelo nata a kontineta fe sa ni ñin yelo ñin kontineta fe hani be atakale istihadati de atene wo yelo ñin be kontine la le katambatala ado mi alon ko akaje til worole ani wo yelo bitala fotili worowla ana bitala fotili seybar sanya abe iliso control kono abda fo jannen til tanin lulo ñimbe sila nin til tanin lulo sita asafo kontela iliso kadan janneto wor sanya ñi yele do min babala sanya asawo konti kaje ko wobota iliso kono le yaade sanya abe manekala abe ikulale ay senea katon ala iliso control til woro wokatala ñi yele do continental bar wo manyan natinna ayeku katon ala ado le tambeta bari iliso fango jato la ado wobetil tanni lulle nani yelo nata fotil tanni lulo ko la fotil tanni woro yelo nyon kuntuta kan sanye anyanta monekela anyante kulale salwato ala kasale nin sun karo ma se sun anu futu fana asakeno wo man kaso kaske jati kendeto anan ko korendo muslimi ala landin tole no nyame wala ne ko wala farqu bayna al istihada wa tahir sayin nyin kura yelo be momin bala wala kura yelo men ka continue mola ani momi alon ka be senari iko fatam fansi te tema ala batu koluto fo kudan tande fatam fanso be tema wala to wala nyinti ko yelo ka continue muso minna nin tembo tembe alafta ka salji muto ke anyanda tala yelo bo dinkirato ayta wo senya folo fo jannabe salji mutala andum salwo salfana ate nyanta ka salji le moto wato wati asika salji moto nabita salji mutola yelo bo dinkirato asoko anu wato wati ase fen use fana mi alon ko iliso wato aka wole topoto nyen kamal ka yelo la nanyen ka muta ate nyanta kala wala nyama ay salji muta fitri salo minna hanne ayatra ko safo salo wo fitri salo safo salo yo salji trabala ate nyanta fitro ay salji muta afaye ay sali safo ay saljo mota afaye ay sali alansara sa saljo mota afaye ay sali salfana sa saljo mota afaye ay sali salwato wa salwati ate nyanta abe saljo kala afaye la anu nabita salji motola abital fana ay senea amunta ko ani mo senea ngolu ila fatam panso mu nyindam malati alama ala be soni andenya ninna da wulu yeloto ate fana be ko iliso be nyame be kiti kilim iliso yebal min kela wulu yelo kebal wala kela wulu yelo yebal fen kela iliso kebal wala kela barata jirta demanding ate lafata de bawo iliso la konto kadang til tang ani lulle fen lata wo kan oto wo manke iliso to korek bara wulu yelo ate katala fotili taworo karfula ni mo wulu te bi sama yelo e trabala sinne yelo e trabala sinne ko yelo e trabala fotili tam fotili muang fotil tan saba fotil tan nan fotil tan lulu fotil ta woro nimbe sekeno wulu yelotel baratimu yelati mi alon ka kaba ko ata fana la kunto tariyat asekeno ay wulu be jannintil dantandron yelo nyi kunta bala iko bari yelo kunta wato watela hanni ayatra ko yelo la kunto kede wulu lungalati be so mandala wuluta janni ba fal ko alansaro dron yelo nyi kunta bala iko akana la jiba kuta yajibe kafako mbe jiba kuta la wala mbe sosindiro la woloto anyanda tala ayeku anda anyanda tala fana ay sali bawo salo ke yelo la soto balyalam salo la ke balya yelo la nalem ni yelo nate kan imanyanna ay sali bani yelo bote bala sanyanta fala ko jiba kuto lemo ko sanyi anyante ko lanne ko wala an qata dam wala bi yawmil wiladati akta salati wa sallat ni yelo nyin kuntuta wululungu fongola walaw bi yawmil wilada hanna tara kunto nyinketa wululungulati anyante kulale ay senata le set anyanda sallale fana nyinne mu bundati mi yalon ko nga wole karang wulu yeloto sai ni yelo murunta kandu lonale yo fana fo ni ayatra ko yelo murunta kan anyanda mun kele e ko to yele folo nyimmi yalon ko ay wole soto wulu wato la aso ke wulu yeloto
yele fulan jaw min nata murunga kan ayata ko tilita woro namna sila asawo ke ili soti kadon sanya be tembo min do wulu yelo nyim pansale sanya be nadun na ili sole kono e nama ke woti fana wota hani bi ba wulu yelo nyim man timma fula man tilita woro si wulu lu hatela yelo kunduta wota se yele folo ni yele fulan jaw kafu nyoma isaje wose ke wulu yelo timmandira wote asita tilita woro soto bare saje modol bi jemi alon ko ni wuluta ni wulu yelo kundutelma janila susundiro wuco tema ibika ili soje doli asto wonyam ni be susundiro la ibika ili soje ikatar senari wo nyamale wotete se susundiro kenole anen ku kotem fana mi alon ko asutiata futo wala karola ite sala la nyenna fempena ni safa ko se kono soto comme kitabol ya lande nyame woto nyim bundalu be nyille senia bundalti hadama dimo nim fure lata nyantala ngaku ni janabo yen soto nyantale nganku ni iliso yen soto nyantale nganku ni wulu yelo yen soto nyantale nganku ni yelo yen soto mi alon ko ka fa ko damul istihada mi alon ko ka continue la isi ku yelo fele woto ko le se salo ka fe ise sungo ka fe ise futu fana ka fe nyinna mu karambundate wala mun nin denano wuluta aman kumbo aman mamman koto yaje ko anila ma manna abe fundila na watu menna aman kumbo aman mamman tus woto wo imanyanna kula ande imanyanna kasankela imanyanna sallama wo isa murmur fen kono dron yata bade abe laari wala nyam banni ayatra ko akumbotale woto kola anata na fa woto sanyin inyanta kula la komi ka fure ku nyami nga fote nyami inyanta kasankela le ande inyanta sallama la fana amma sahidul mu'tarak kele dala fana jihadi kelo wato muslimul nin kafirul be kelola muslimi fata wo kele dato sulam pangole fa bang kido le fa bang kalo le fa bang walla fangole fa bare ifata kele dale to fala yusal imanyana wo mari kula ntol dum ntel kafule damma ko seda fure manyana kula hani seda fure bente seda fure siatale seda fure bele nyanta kula na manke seda fure mi yalon ko afata kele dato woda malama nyina kula nyanta janna hakil tula momi yalon ko muslimul nin kafirolu sanin kafirolu fele muslimul fele jihadi kelo wato ye fem fa muslimul kono biriya hayna boyta muslimul bote itada ya cika ya tan niyo banta balo bala kalo la soro babala yelnol babala sanin wo sariyamu min fo mari la kodo ako fala yughsalu wala yusalla alayhi imanyana wo kula kar wo yelol min yalon ko kididano yelol lem barmadano yelol lem wo yelol le ka ke ala sedote alkamalolu mo amda ko wo yelol mo ala kurlanjiote alkamalolu mo wo yelo sero wala diata katambe misko nin karbani joni ambaro nin femo mo mebe andi manyana sallama fana ni ba mari badela imanyana wurala ala wodon nikol kono nyanta mon kala nyanta badela anala wodon nikol sartini ayata ko wodon ko don katimi an ko asala ngaybo nyin sutura nin don kala mi an ko atala ngaybo sutura don ko la sutiya kamal wala don ko dinkra dol faratale ise fendo ta ya kafu wodo ni koma pardon ko nyim fango jato e kana la faro jube e kana la sutiya jibe manyana wurala bala ala wokela don ko nyanta tula balale ise fendo ta ya kafu woma pour nyin kamala ngaybo nyin se sutura anu amare bira faade kele dula ay kelole ke bang walla man kele ke bang sa nyim bawa fata jihad kele dula le nyanta abade la wala nyama imanyana ka salama abe fala wato minna ayatra janabo babala ba walla janaba man tara bala islamu ma wojube ala faji hadi glado ka wala jube anda be fala wato minna afata muslimi banko le kambang walla tata kafirul nome la kafir banko le kan afata dawo dadon madama na fata jihad kele lala don sariyan ko imanyana kula andi imanyana sallama inyanta abade la wala nyama arkwano ya fo wala yahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatun akum mulmin ko ifata ate alala silo ko wala jihad kere latu mur kana nyimira ko wolmu mollati min yalan ko ifatal furelem da ako bal ahya'un inna Allah wolmu mo baluru lati wolmu mo kendo lati wolbe niyolale adu nilama ibika ko goto satranke mi yalan ko aketa jihad dula wolmu alaya mo baluru lati wala ne manyanna kula nyillem molti min yalan ko imanyana ka ko barni ayata ko molum ya bunkido don aboyta wala ya se fangla don aboyta wala kalo altata cika alba cika la wato minna ayata ko niyo ba jato kono so jam fana hakiltu ibika min ba kasanke
ibika salama wala mi yalan ko afata alba cikala wato min niyo man tara a jato kono banana dake molti mi yalan ko alba cikala wato min abe henda kan amman fa folo aliya dunne aliya sambanan fo alla jadulato wala aliya natinan fo suwo kono wala kola alla ftarim banne suwo kono anata na fa niyo nata bo abala sani wo mari nyanta kulale ande nyanta sallama al fana bare fadan fa so badame ibate badela ala wordon ni kolle fe astaghfirullah ita badela ala don ko fana fe iba badela ala na fole fe anala samato ifarata jannatu momi alon ko ya boyndi jihadi dinkra kele dulato altada fo aliya cikana ayata wotembo abe balori niyo ba jato kono amam fa folo alla futo ko la so kono le niyo nata bo abala sani wo inyanta wo kulale komi ka fure ku nyamin inyanta sallama la koy ka salama nyamin inyanta kasankelale isala don ko nyi wura abala ala okela dondi ko bare ala samato anara nafo isoltu abada walatinna ko fa in rufi'a al mu'tarak hayyan ghusla wa sulli alayhi wala yudfan bi duru'ihi wa silahihi bal yudfan bi khuffihi wa qalan sulatihi ni be safere amma sere fredol min yalon kon tol ka fo moma nyana sallema walle manyane kula komi salfe sere fre ni yalon ko kono dimi jawe momin ma abe sere fre la kono dimo la boyta kan sain kelan walla musolam ali ferol ke ali asamba loptan walla ali asamba morole walla ali ferol ko don wati kili ko afata kono jaw tarne afa wo mu sere fre ret kadon kono jaw mu kuranne tim yalon ko adimi mo warta baka wala tin nim mo fata kono don sare on ka konti ko sere fre lem inyanta kulale ya kasanke andi salama ana la sere fure ya nyaonya momin fana fata timoto abe wulu kan wo wulu baladi mo kono don ani onata na bo wo fana mu sere fure leti sere fure mi woti wo nyanta wo kulale ya kasanke ya salama sere fure mi anon ko kafa ko taun kuran jawsi fala mi anon ko abe akabada bada to hadama dum wala saji jurumo kuran kolon kuran dimin non man ka duy kafa ko fo kalandim fayla kuran e momin ma wo fana na fata wo kuran jaw meri mo mianon ko dumata kan na fata wo kono sede furelem inyanta wo fana kulale inyanta kasankelale andu inyanta salla amale nyelle mu sede furel timini alon ko inyanta salle male andu inyante kulale andu inyanta ikasankelale wo kammala ninna ta fure ku nyato aseda futu nyoma fulo ke anala muso ke sala muso ku na fata hanni ayatra ko musu koton le bije muso fana asake ku ne afata hanna tra ke koton le bije wolom ke anala muso ibe fuduru nyoy ke fata adata muso ya ke ku oto muso sijan lamoy ko ni ke ma fata tel nyanta kula ote salo nyanta fure ko nikin na nyaadile nyanta no la nyaadile ke wo ke fana itel adata itel nyanta ke la muso ku hanna ta muso jurumol bije muso fana hannin ke jurmol bije se ke ku wala be safari wa kamala nim muso be ake kula asa ke mala ngaybo nyin sutra bulo sutra dundim fano ko nin ke fana bala muso kula asa la ngaybo sutra wo temboto kadun sayin woni obata jato konole wodo sanyi kilo kilina dola ngaybo sutro ho datar lonnal ko nin ke fata ayatra kono bala musola bare ma ku folo bade manke folo dro muso nyin wuluta iko sanya nim muso nyin wuluta asedano muso se futu mo koteye wolu mo fangola katun min nyanta kala eddote anani ketema wolum kono mayati anu ajalahunna an yad'ana hamlahunna sato mo nyiniti eddo mo nyiniti nin ayatra ko yela dunol lande wolum yela wuluta wodo na wuluta don sanya edda mutakotentije anu wolo to fan ase futu noe bar na futu nyawonya adata ayawo ke ko min fata bi ayatra ko be futuri ndinkira kote ni amaneta hakilul fe nyawonya amaneta lamurlal fe nyawonya bare dino ya landi tenne abe saferin tenne andum adata ke fanaye ni la muso fata bi la ima bade folo ima ku folo wo muso do ko ma dobje walla ko to ma dobje sarenté se futo sino inu wo temale han bi fangala bade manke folo anu hannim bade ke defana wo nyawnya wo muso amanke wan musuti yenyi ndom fudo nyawnya asdanole yaku lonnal walita je iko nin ayatra ko to ay dole futu wota ko te dala ay dole ko hanna tra ko ay dole futu ako nyin data ay ni riwaya fulo lonnal ye nyowali je barkil wo kilin asahatale nda asdanole
sañi min fisiyata fure kuwoto wolam ñinti ko a kele ñanta ala muso kula bar sañin ke kola jumale ñanta kula nin kemaku kanu komin bi ntol kake ja ñami ni muso fata ita kurla do ñini ngay ayatra ko ake bije banna kebe tamolla walla keti je frem jumal hawla moyata ake kola jumale ñanta kula wala ma badi mastungulu wala ñanta kula nim badi mastungulu ma ko wolti je min fana fisata wala mu wandi musu kotengulu sa aku wandi musu kotengulu isa ko walla han wandi ke kotengulu isa ko no le barbi sati satol le bije ko sañi muso ni ayatra ko keti je fo muso le ñanta kula woto muso seke ala jumu huramolti nin ko jumu huramo wolma ala badi mastungulu walla mo komi abama be jami abama sa kunol bawo ketije adi muso sa kunole bawo ketije walla kebe jele bara mako walla muso koto muso walla do muso wol ñanta kula do ni ba kula ibala bala fate mu me bele murala ni ayata ko ala ñim badi mastungol le man soto frem muso kote man soto no sañi ni ayata ko musole fata ke kafo tema ibe tamasilo le kambam musu kirin ne bije misal fe bitala hijolla wo hijo kono pileno mem walla kulungo mem walla moto mem musu kirin dam male bije wotol be mu kereti wo muso nata na fa wo keli kono sani inyanta mona kala wo muso mem fata inda malbe mosila ita wurala ita kula bawo sanyi wandi kelu dam malbe je sanyi ninke kilinama abe musu kafo kono anata fa ki musu kotenti je walla ke kotenti je min saku ibe tamaslo le kamba ke dam malama tele be musu kurpo kono anata na fa sanyi be munekela musole be temamo kela ka nyaada temamo ndi anen abul fulo kanafo abul anon kon kumoto anyanta kela wala nyama kelning musolla kuru nyato miyan ko sariyamo ayalla ndinum wala nyama bare adata fure koto musose kambandingo ku kambandin ke miyan ko asiyobe sanji worowla woko data musoy amam bale ko ya falo muso isa kambandingo ku nole wala dina lonnal ko waya zuzu lil mar'ati an taghsila al khulama fi 7 sinina data musoye ka kambani ko miyalon ko asiyobe sanji warawla koto woman ke kasiti islamu la jerot kedum ke fana se sungurno ko miyalon ko abi susu dem awluta bilemba wala be susu laba ima futandi sunjoto bar sungurno la afata ke o ke sa ko nole akidala bade mastonte bang akida momoto muslimi kendo asa ko nole nyin lam kolti kur nyalto ninu data nyotema ani minimum da nyotema amma nin nata kuro banta sanyi fure koto kelen walla musolemu sanyi ya mormor fano kono ya natinam landi dulato bungo kono walla dinkrato kasanke nyanta kala dame sanyi munatu reje wala pour ka bula fano kono ka sutura wala ka kasanke bar kasanke a doyata nyawonya anyanta kala fano baleti mi alon ko ase fure bala jato mo me be sura sutura hannata ko akita fani kilineti ke asakeno fani kilin damma konole fani ba ya mormor la fe ya kumoto siti ya simoto siti muso isa mormor no fani ba konole ya kumoto siti ya simoto siti aytara sutura ren bare wala mo adoya hari mot sani ngana sariyan wala kitiyoto ngana muslimi la landriñato ngana kila la sunno kan ngana islamo ya lande nyame islam ngana dum fani kontolu to fa misure min nyinyata min betata asudroto sanyin kana jebe ko katakole alem walla fuwari alem nga fureta do nga bula wo fani kilon kono kon yake amanke kasti bare landri nyaabe no nyame science na dum wo kono wolon folo jannimbe fure kasankela be nyin karole kala folo ala wosiola nin ko wosio wolon fure ya maloki mun kulla akasanke nyaato
ولنا كتاب لك ويجب وصيته يكون فريلا ووسيرو ولما على يامرلو كواجبيا أن يكفن في ثياب الجمعة وثياب إحرامه رجاء ببركة ذلك يكون أداة بركة فري كاسانكي أفهم يامرلو كفانو من سيفالا